Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere weisen ech iech haut en interaktiven Exercice fir Vokabelen ze trainéieren. Ech hoffen et klappt alles, et ass net esou einfach. Also kucke mer eis déi Saach mol un. Voilà, hei ass den Exercice. Ech hunn dee mat der Säit ISL Collective ausgeschafft. An dann kënnt der hei den Ecran méi grouss maachen an hei ënnen hutt der 1, 2, 3, 4, 5, 6 Froen. Dat ass fir den Toun. An do hutt der de Spillmodus. An ech maachen elo mol d'Bild schéi grouss. Sou. Voilà. An dann de Spillmodus. Äh, do kann ech wielen äh, Video ohne Quiz anschauen. Das op Däitsch. Ech kann et leider net op äh, Lëtzebuergesch astellen. Interaktive Modus, Casino-Spiel oder nicht aktiver Modus. An ech maache mol Casino-Spiel. Kucke wat dat, äh, wat dat da gëtt. An da starten ech hei. Sou. Vokabeltrainer op Lëtzebuergesch Nummer eent Gudden Appetit! Dat ass en Teller. Dat ass e Läffel. Dat ass eng Forschett. Voilà. Lo bleift den Exercice, äh, also de Video bleift stoen an e freet mech hei, wat fir e Wuert feelt. Ech maachen d'Musek mol aus. Wat fir e Wuert feelt, die Lücke füllen, dat ass Däitsch, dat kann ech och net änneren. An dann hei ënnen, do gesitt der, do kann ech dann ausfëllen. An dat ass en Teller. An da maan ech hei weider. A wat geschitt dann? Voilà, da freet e mech, wéivill Suen ech op meng Äntwert wëll wetten. To bet, dat heescht wetten. Am Moment een Dollar. An ech maachen de Maximum all in, also 5 Dollar. Ech kréie 5 Dollar Startkapital, dat ass dann hei. A wann ech déi elo wetten, da kuckt hien, ob et richteg ass. A wann et richteg ass, hunn ech 5 Dollar gewonnen. Also drécke mer mol op Bet. Bingo, richteg, dat ass en Teller. An dann déi nächst Fro. Voilà, hunn schonn 10 Dollar. Dat ass e Messer. Dat ass e klenge Läffel. Dat ass e Knäipchen. An hei ass schonn erëm déi nächst Fro. Wéi ass et richteg? Dat ass e klenge Läffel, den C, géing ech soen. An jo, lo kann ech dann erëm wetten. Ech hunn hei jo 10 Dollar a mengem Spuerschwäinchen. An dann maan ech dat mol op 10 Dollar all in, ganzen Asaz. Dat ass e klenge Läffel, jo. An ech wetten. Bingo! Gewonnen! An dann geet et weider. Voilà, da sinn ech scho bei 20 Dollar. Dat ass e Fläschenöffner. Dat ass e Golfball. Dat ass eng Pan. Wou ass de Feeler? Dat ass en Pan. Lo muss ech hei dat falscht Wuert uklicken an dat ass natierlech hei. An ech muss och nach d'Äntwert antippen, dat ass eng Pan. Weider. Ah, a lo kann ech erëm asetzen, also ech hunn 20 Dollar an ech setzen dat natierlech elo vollen Asaz, 20 Dollar an da wetten ech. Bingo. Voilà. Weider. Dann sinn ech scho bei 40 Dollar. Dat ass en Dëppen. Ouni Deckel? Mat Deckel. Dat ass e Glas. Dat sinn zwee Glieser. Dat ass eng Fläsch Waasser. Wéi ass et richteg? Hei geet et ëm d'Syntax, ëm d'Reiefolleg. Also, dat sinn zwee Glieser. Ech géing soen, esou wier de Saz richteg. Da kontrolléiere mer dat. Ech wetten natierlech erëm 40, also de ganzen Asaz ass jo kloer. Bingo, richteg. An dann déi nächst Fro. Esou séier geet dat, 80 Dollar. Ech maachen d'Fläsch op. Ech schëdde Waasser an d'Glas. Wat feelt? Ech schëdde Waasser d'Glas an do feelt natierlech den AN. Ech schëdde Waasser an d'Glas. Ech hoffen, dass dat esou richteg ass. Ja, dës Kéier sinn ech mer net esou ganz Sécher, well ech hoffen, dass de Computer dat och richteg unerkennt. Dofir maachen ech mol nëmmen 20 Dollar. Also de Saz Ech schëdde Waasser an d'Glas ass elo richteg, mee erkennt hien dat och als richteg un? Jo, bingo. Ech schëdde Waasser an d'Glas. Ech hätt also kinnten alles setzen. Bon, dat ass egal. An dann weider. Ech drénken d'Glas eidel. Prost! Ech gesi kee Ketchup, keng Mayonnaise a kee Moschter. Wou ass de Peffer? Wou ass d'Salz? Wou ass d'Zerwéit? Gudden Appetit! Garçon, d'Rechnung wann ech glift. Jo, a lo sinn ech och scho bei der leschter Fro ukomm. Also ech gesi kee Ketchup, ech gesi kee Moschter a keng Mayonnaise. An da maan ech do weider. Wéivill, allez hop. Ech gesi kee Ketchup, kee Moschter, keng Mayonnaise. Allez hop, ech setzen alles, 100 Dollar, Bet, Bingo. An ech mengen, dat war et och schonn. Kënnt nach eppes? Nee. Okay. Ah dach, do steet. Ech hunn elo 200 Dollar gewonnen. An da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Voilà, hei sinn ech nees. Dat war natierlech eng Simulatioun, gell? Also ech hunn a Wierklechkeet elo keng 200 Dollar gewonnen, mee Heiansdo brauch een esou eng kleng Motivatioun fir esou e Spill ze spillen a firwat net déi dote Form mat Casinospill. Also interaktiv Videoexercicer, ech denken dat ass d'Zukunft, mee et ass net einfach esou Exercicer auszeschaffen, dat kascht ganz vill Zäit, awer ech si frou, datt ech iech dat elo hei konnt weisen. Sou, an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, ech sinn op YouTube. An déi Bicher, mat deenen ech schaffen, dat sinn haaptsächlech d'Verbtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. An dat war et och schonn nees. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Ech hoffen, et huet iech e bësse gefall, dir hutt eppes Klenges bäigeléiert an dann, wee weess, bis geschwënn eng Kéier. Au revoir.